Чӑваш Республикинчи культура лапамӗ ята Улатӑр, Шупашкар тата Канаш районӗсем тивӗҫнӗ. Конкурс условийӗсемпе клубсемпе вулавӑшсене, музейсемпе палӑксене хак панӑ. Комисси культура ҫурчӗсенче мӗнле мероприятисем иртнине, кружоксемпе пултарулӑх ушкӑнӗсем ӗҫленине мала хунӑ. Шупашкар районӗнчи Ҫӗньялти вулавӑш чӑнласах культура лапамӗ пулнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ курса ӗненчӗ. Шупашкар районӗнчи Ҫӗньялта пурӑнакан Алевтина Павлова мӗн пӗчӗкренех кӗнекепе туслӑ. Ҫавӑнпа та ӑна вулавӑшра час-часах курма пулать. Ытларах чӑвашла вулама кӑмӑллать. Хӑй валли ҫеҫ мар, ялти ватӑсене те кӗнекесем илсе пырса савӑнтарать. Тӗлӗнмелле, Суяки калать. Ку кӗнеке мана питӗ килӗшрӗ, пӗлсех ман валли илсе килнӗ пулмалла тет. Кӗнеке вӑл пурӑнма пулӑшать. Пӗр пуш вӑхӑтра та пӗр сӑмах вуласан пурӑнас килет, урӑхларах шухӑшлан, чӑн та ҫемӗк туса авантарах-ҫке тен, ман шутпа кӗнеке чӑнна ҫав тери кирлӗ. Татьяна Кириллова 19 ҫул вулавӑш ертӳҫи пулса тӑрӑшать. Компьютер е телевизор умӗнче ларсан чӗлхе пуянлӑхӗ ӳсмест тет вӑл. Уйрӑмах ҫамрӑксенче вулас туртӑма ӳстерме тӑрӑшать. Ахальтен мар ӗнтӗ вӑл чи лайӑх вулавӑш ӗҫченӗ ята тивӗҫнӗ. Библиотека на селе – это… Ялти вулавӑш вӑл хӑйне евӗрлӗ вырӑн. Эпир пурне те пӗлетпӗр, пире те пурте пӗлеҫҫӗ. Кунта тӗрлӗрен ҫынсем килеҫҫӗ. Пӗри кӗнеке патне килет, тепри канаш ыйтма. Эпир вара тухтӑрсем пекех пурне те ырӑ канаш пама тӑрӑшатпӑр. Кунта интернет та пур, ҫавӑнпа та патшалӑх пулӑшӑвне илес текенсене ун урлӑ ҫырӑнтаратпӑр. Шкул ачисене вара вулавӑшра пӗрре те кичем мар. Кӗнеке вуласа ӑс-тӑна пуянлатнисӗр пуҫне вӗсем ал ӗҫне те вӗренеҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш класра 16 ача пӗлӳ пухать, ытларах арҫын ачасем. Апла пулин те вӗсенчен кашниех ҫыхма пӗлет. Хаваслӑ йӑлӑ кружока Татьяна Коробко вунӑ ҫул ытла ертсе пырать. Миҫе ачана ку таранччен ҫыхма вӗрентнине шутласа та пӗтереймӗн тет вӑл. Кунта ҫӳрекенсем тӗрлӗ конкурссене хутшӑнса малти вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ. Унтан ытла ҫак ӑсталӑх вӗсене пурнӑҫра пӗрре мар кирлӗ пулӗ-ха. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.